Bok, pokojo! Bok! O, Pato, bok i tebi! O, dobar ste vi to sistem razvili. Pokojo dodaje kocke, a Pato ih stavlja na vrh. Timski rad vam se zbilja isplati. Izgleda fantastično. Može li netko od vas pogoditi što to Pokojo i Pato grade? Grade dvorac. Dvorac. O, točno! Ojoj, Pokojo, što ćeš napraviti? Patu treba još jedna kocka, a ti si ih sve potrošio. Pokojo, nisam baš siguran da ti je to dobra ideja. Pokojo, Pato, nemate se razloga ljutiti jedan na drugoga. Nitko nije kriv. Pato je želio još kocaka, a Pokojo je samo htio pomoći. O, dajte, pomirite se. Ne. Pato. A, dobro, dolazi Eli. Možda ona može riješiti ovu šašavu situaciju. O, vidi Pokojo!
odmaklo kontroli. Može li netko od vas reći Pokoju i Patou što Eli misli da bi trebali napraviti? Pomiriti se. Pomiriti se. Nadam se da su Pokojo i Pato naučili kako je puno bolje biti prijatelj nego se ljutiti. Hurra za Pokoja i Patoa! Bok, vidimo se uskoro!